នៅឯភូមិមួយនេះសមុទ្រដ៏ធំធេងមានគ្រួសារមួយប្រកបរបរនេសាទប្តីជាអ្នកនេសាទឯប្រពន្ធរបស់គាត់ជាអ្នកយកត្រីទៅលក់នៅឯផ្សារប្តីប្រពន្ធទាំងពីរបានលាគ្នាទៅរកត្រីនៅឯមុខផ្ទះខ្ញុំត្រូវដល់ម៉ោងទៅសិនហើយឯងប្រញាប់ទៅលក់ដូរវិញចុះឯងត្រូវប្រយ័ត្នខ្លួនផងណាពុកវា ហើយខ្ញុំនឹងយកត្រីទាំងប្រមាណនេះទៅលក់នៅផ្សារឥឡូវនេះហើយបើលំបាកហើយហត់ពេកឯងក៏ហៅកូនឲ្យជួយលក់ផងទៅខ្ញុំដឹងហើយពុកវាឯងក៏ទៅចុះខ្ញុំក៏ប្រញាប់ទៅលក់ដូរដែរខណៈពេលនោះប្តីរបស់គាត់ក៏បានចាក់ចេញទៅចំណែកឯម្តាយក៏បានហៅកូនស្រីរបស់គាត់ដើម្បីឲ្យទៅជួយលក់ដូរគាត់នៅឯផ្សារ លីសាកូនកូនចេញមកនេះបន្តិចមកម៉ែចង់និយាយជាមួយឯងខ្ញុំចេញទៅហើយម៉ែចាំខ្ញុំបន្តិចលីសាគឺជាមនុស្សម្នាក់ដែលស្អាតតែនាងជាមនុស្សខ្ជិលខ្លាំងណាស់មិនចង់ចេះធ្វើអ្វីនោះទេជារៀងរាល់ថ្ងៃនាងតែងតែទៅដើរលេងពេលនោះនាងក៏បានដើរមករកម្ដាយរបស់នាង ហើយពេលនាងមកដល់ក៏បាននិយាយទៅកាន់ម្ដាយនាងថាតើម៉ែមានការអ្វីមែនទេហេតុអីក៏ហៅខ្ញុំមកលឿនប្រញាប់បែបនេះមានអីម៉ែក៏ឆាប់និយាយមកម៉ែចង់សួរឯងថាតើឯងចង់ទៅលក់ដូរជាមួយម៉ែនៅឯផ្សារដែរទេព្រោះម៉ែខ្លាចឯងនៅផ្ទះម្នាក់ឯងអត់សុខណាកូនមនុស្សស្អាតដូចជាខ្ញុំ ទៅលក់ត្រីម្ដេចនឹងបានទៅម៉ែខ្ញុំស្អប់ក្លិនឆ្អាបណាស់ម៉ែទៅលក់ម្នាក់ឯងទៅខ្ញុំអត់ទៅនោះទេបើឯងមិនទៅលក់បែបនេះតើថ្ងៃមុខអត់ពីម៉ែទៅតើបានអ្នកណាមកចិញ្ចឹមឯងនោះបើឯងមិនចេះធ្វើអ្វីផងនឹងខ្ញុំមិនខ្វល់នោះទេតាមដំណើរទៅម៉ែហើយខ្ញុំក៏មិនស្លាប់ដែរខ្ញុំនឹងរកអ្វីៗតាមក្រោយទៀត ខ្ញុំឈប់និយាយជាមួយនឹងម៉ែហើយខ្ញុំទៅដើរលេងវិញអូជាងនិយាយហើយលីសាក៏បានដើរចេញទៅបាត់ទៅនាងចូលចិត្តដើរលេងមិនព្រមជួយលក់ដូរនិងជួយការងារម្ដាយនិងឪពុកនោះឡើយហើយម្ដាយក៏និយាយទៀតថាកូនអើយកូនហេតុអីក៏ឯងគិតបែបនឹងទៅវិញនេះគ្រប់យ៉ាងគឺមកពីខ្ញុំ มันกูนาขยมมันดอยเนียงเอาคล้ายที่จีบใบนี้ซะมันได้มันดังเฟอร์ใบนะเติบไอ้กายดมเรือโกนบ้านเมียนตายมันดอยตามหนังเตอร์ตายกรุเล็กมองเมือหลุดใจมันเนี้ยได้ควัดเมียนแปะหมวกมวยพองควัดกบานโชว์ลวกโทรบอกควัดตายมันเนี้ยไอ้หายควัดกบานใหญ่ทั้งไงนี้อากาศเสถียรปัจจิลอเมน ហើយប្រហែលជាអាចលក់បានច្រើនជាងសពដងផងក៏មិនដឹងចាំមើលមួយមួយរបស់ខ្ញុំមកទិញសិនពេលនូលីសាបានឃើញលោកយាយចម្លែកម្នាក់នៅលក់ដូរតែមានពាក់មួកផងនោះនាងក៏បានលួចមើលអ៊ំស្រីនោះពីចម្ងាយមិនឲ្យគាត់ដឹងនោះឡើយតែលោកយាយម្នាក់នេះមកពីណាទៅ ខ្ញុំដូចជាមិនដែលឃើញគាត់នៅក្នុងភូមិនេះតរតែសោះពិតជាចម្លែកមែនស្រាប់ពេលនោះដែរស្រាប់តែមានបរមម្នាក់បានដើរទៅចិត្តអ៊ំស្រីនោះដើម្បីរកទិញរបស់របរដែលគាត់បានប្រាប់អ៊ំស្រីនោះមុនពេលនោះបរមម្នាក់នោះបាននិយាយទៅកាន់អ៊ំស្រីថាសួស្តីអ៊ំស្រីតើរបស់របរដែលខ្ញុំបានប្រាប់អ៊ំនោះអ៊ំបានយកតាមការសន្យាហើយឬនៅ គឺយកមកអស់ហើយមិនផ្លេចនោះទេតើឯងចង់បានរបស់ណាក៏អ៊ំមានឲ្យដែរតើឯងត្រូវការរបស់អ្វីទៀតទេដូចជាគ្មាននោះទេខ្ញុំត្រូវការតែរបស់របរតែប៉ុណ្ណឹងហើយអ៊ំលក់ដាច់ដែរឬទេថ្ងៃនេះលក់មិនទាន់បាននោះទេព្រោះអ៊ំទើបតែមកដល់អំបញ្ញមិញនេះឯងស្របពេលនោះដែរ មានថូផ្កាមួយបានចេញពីក្នុងមួករបស់គាត់ហើយបរមម្នាក់នោះឃើញហើយក៏បានសួរទៅកាន់លោកអ៊ំថានេះមកអ៊ំមានវេទមន្តមែនទេគឺគ្មានអ្វីទេឯងកុំឆ្ងល់ច្រើនអី
Bá trời cả rồi bọc xuyên tiết. Práp ông mặc chó, ông dục ở bàn. Ổt miền tế, ổ hơi. Bà anh chàng nhóm xông lê ông tới sân hơi. Bê cào chàm mặc rô ông bà đoàn tiết. Ổ con hơi nà ông srei. Bố rô mẹ nụ, bán dục thù hơi. Có chạy chân tới tàng miền chùm ngó. Cào mó, có bán đào chân lòng cạch còn lại đi xá. Tờ hợp niên rục ở cả lõ, xuất tất cả lục bù mình đã nít tay mặt đồng tư. Chốc sân lục bù. Lục bù ở nhóm xung xù bình tịch bàn tế. Tái bình tịch nực tế. Bàn tờ khmui. Tờ ấy miền ca ở với con nị dây mọc cho. Bố tập tay chanh bì gần lành tính rồi bò lực dây nực hàng mục nụ mền tế. Mền hơi. Bố tập tay mọc tính bì tộp gọt nâng. Bà ấy trời ca tình ở với, nơi gần lại nâng cư trời hơi. Cứ ọt ấy tế bố. Tại khi nhóm, bán lưu cực khí này dây tò tò khí thá. Lúc giấy cư miên về tầm môn, đá chanh bình mộ mùi nô, tá chỉ ca bật tế. Bố có kịch bạp nâng đây. Bố kịch thà, mộ ông sấy cứ miên về tầm môn. Đại ác dục ở với cực dạng bán. Tá miên ở với tiết tế. Bà ọt miên tế bú tự sân hơi. Chà lục bú. Bú tự bàn hơi. Ốc con chán để bú bàn bạp nhóm. Ngày cỡi chăm chụp khỉ tiết. Bình tốt bì lì xa xù hơi. Bú nạ ní. Cô bán chạ chinh tự bà tế rộng bọc gọt tư. Chôm nay ai niếng bàn kịch bình tỏ tiết tha. Cà bất cứ bài bình xót. Chân ta bán chi rộ bò quát, lụa mình chạy ó. Dân trời tay rộng vị thi mà giáng, đầm bấy cho tất cả bài quạt sân, đầm bấy sơ bro cả bất. Nị dày hỏi, lì xá các bạn chạy chân đập tết rộ bò nhìn tân, đầm bấy rộng vị thi sơ bro cả bất. Hai nâng chạy chân bị tết rộ bò niên. Tại cổ lết bóng mơ ở bộ rộ bò niên vánh, quát ba nơi ai mục tết, hai quát các bạn nị dày. Tớ mày vì tớ lọp màu tí lụi văn hơi rừng nơi tê. Đôi chìa mình lưu mót tỏ tớ xóa hơi. Khá nạp bè nướng, con sợi đồ bọc cốt có bác tớ lọc mọc đẹp vánh tay mẹ anh. Ở bốc hình bạch mì hơi, có xuống tớ can con sợi quạt tha. Lì ra, mà địch ánh tớ lọp mọc vánh tay mẹ anh chân. Cho mặt đài đồ bọc ánh, nơi anh à tớ con. Khá nhóm mình đang tê bốc. Rùa khá nhóm, mình bán tên lụa cho mùi nâng mai ai ná. Khá nhóm đạch đăng thả mái nơi ai ná tới. Anh ní, bất chì dặm ná. Mình cua ná, bục mái mình đòi ấy anh. Khôi bạc ní xó. Khá nhóm bất chì thôn mê nạp bốc. Để có một thái ai khá nhóm bạc ní tử vấn. Khá nhóm mình bán thua ấy khâu ai ná. Sở bê nụ đái, mà đài được bỏ niếng, có bác mặc đọc tè là môn. Hai cốt có chóng riêng trong một hộp à hà đồ chinh ánh xâm rắp con sấy nâng bắt đầy rồi bỏ cốt đai. Bên tay cực giáng cướp tôi sợ lát. Ấy mơ con rồi bỏ anh tư. Chả rắc rừng rú. Mình sẽ đập bằng cọp hơi. Thầm tính chả to mặt kịp phong. Ta cao đường ở vầy tư con lì xa. Để có bục ánh khấn bài đi tử vĩnh. Cái nhóm mình ban thua ấy bục tề mai. Cái nhóm bật chỉ thôn khả lăng ná. Khi nhóm mình ai đuôn nấp tè này bàn tò tờ tiệt tê. Chắc bị thay này tớ, khi nhóm trời riêng đuôn đã khuôn ảnh hơi. Nị dạy hơi, con xây được bỏ quát cả bàn chạy tranh bị tè mùi ní. Đói mình bán tờ lòng màu vành tiệt nụ tê. Bị nẹ bà đầy bà bốn, căng tay bị bạc chật thảm tiết. Tại cổ lét màu mơ lục giấy, đá chân nẹ lụa được bỏ nụ vĩnh. Con bàn nị dạy nơi ai mục tù có thè. Đó chìa cầm bóng tay mình đừng ở vấy mình sửa hơi. Tớ cạt mình đừng ở vấy tớ. Khá nạp bè nú, lì giá có bàn đào mọc rộng lục giấy tháng pra nhạp bóng phốt. Rồi lục giấy khớn đột nì hơi. Có các bàn xuống tất cả niềm tha. Điền tốt, tớ niếng trơ ca ở vấy mình tế. Rước cả chồng tên ở vấy đá, práp dây mọc chó. Cứ bài đi nà lục giấy. Cứ chỉ vật bọc nhóm cứ bị bạc lặng ná. Nhóm chọn xông lục giấy tên nơi cho mũi nâng thơ cả đai. Ta ban đài tề lục giấy. Tha dặn ná. Ánh trong đà lúa tam dần bài bì rứ. Mơ tự ánh cứ xoay lặng ná. Tại cả nghề ní. Mến xâm rạp nụ chân nụ tê.
Xôm lục giấy, tốt chất mà lời khá nhóm chó. Cá nghe vậy có khá nhóm thuở bàn đây. Khá nhóm xôn này dài nè lục giấy. Bà anh chẳng, dân dồn phrôm. Tái hàm khá trở lại xó. Mình anh chẳng tế, dân ai án tự lọc tập tế rồi bỏ án vệnh hơi. Khá nhóm dồn hai lục giấy. Khá nhóm ổ con trả nát đài lục giấy bán bắt đầu à cả ở khá nhóm. Lục giấy bán từ tôi dột lì xá, một chú ý lục gọt tư. Đói khi miên xong xái ở vầy nụ tê. Nghĩa thằng ai xái có bài một đó. Lì giá bán lụa nơi ai tốt nốt tay mà nè ai. Tại bì đầm bốn cứ niếng riêng riêng lặng nát. Các nhóm nâng khách không lụa ai bàn tràn bóng thốt. Đàm bày ở lụa giấy tốt chất mà lời các nhóm. Bình tốt bì lụa bàn tràn của xóm hai. Niếng có chập đàm ở cầm lăng. Hai niếng có bán xâm rác nơi ai có bài tốt nốt mùi sợ bọt tư. Hai lục giấy đã mọc hơn bạp ní. Cốt có ba nị giấy tư can lì xả tha. Mình khơi ảnh cho lục bạp ní. Tạm bật tới luốt một đếc bạp ní xó. Ta chậm mớ ảnh bọ xài bạp nà tiết. Lục giấy bán đa lì xả ai gọc lang. Hai cốt có ba nị giấy tư can lì xả tiết tha. Lì xa gạo lăng. Địch cổ ánh móc đẹp bạp nì tử vấn. Ta ánh lúc chờ bật tế. Lì xa cổ bán gạo lăng. Hai niếng cổ bà nì giấy tư can lục dây vành tha. Ái khiêm xung tục hòn lục dây. Cứ khá nhóm mình miếng công nịch lục đẹp bạp nì tế. Đói xa tại bị bắt lục đạch lăng bếc. Hai bè ní có ngắt. Khá nhóm có chân liệt đẹp lục tại một lệ tư. Ta ánh chống trở lọc từ cạnh lãnh đàm hơi bật tế. Bán chỉ ánh lùi khi chân bạp ní. Ốt tê lục dây. Nhóm xôn giả thá. Mình ói miên rừng bạp ní ca lần mà đòn tiện nụ tê. Xôn lục dây cũng đánh khi nhóm ấy. Lục dây mình bán đánh đào cho đàn tế. Có lực lên tốt ai niềng tư. Trong nay ai bụng mặt đáy rồi bỏ lý giá. Có bán nơi ai mục tê. Hai bụ quát có bán ị dây khá nha. Bột vía. Con xe rồi bỏ bụi dưỡng, tờ nạp bạch tớ. Rộn dàng ná, có rộn mình khơi tòa tại sao? Cũng bị bạ chân ấy. Tại bình tích tiết, con xe rồi bỏ bụi dưỡng, nâng tòa lọc mọc vĩnh đại khuôn anh hơi. Có nhóm sân khấm bạch nâng tờ cho. Lì xa ơi lì xa, anh dàng mạch tờ hai tỷ con.